que ando mule, gripe, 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 gripe. También tengo mucha tos, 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 tos. Hoy tengo voz de cotorra porque tengo gripe. Gripe o gripa. La verdad es que ambas formas son correctas. Según la Real Academia Española, la forma gripa es la usada en Colombia y México. Y la forma gripe es la usada en el resto del mundo hispanohablante. La palabra gripe viene no viene del latín, del francés grippe. Significa gripe, catarro.